كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, малх хьалаболуш, малх чуболуш ламаз дан мегаш дац олар. Ткъа цу хенахь ламаз эцча, ламаз эцарна суннат ламаз дан мегар ду аьлла. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Пайхамаро аьлла, صلى الله عليه وسلم, и ламаз хьокъехь малх хьалаболуш, малх чуболуш, иштта кхин цхьа хан ю делкъаха хӀоьттина йолуш йолчу хенан чохь. Муслимс дийцина долуш долу хьадисехьа, кху пайхамар Абу СаӀид ал-Худрис далийна хьадисехь боху пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: لا صلاة بعد صلاة العصر حتى تغرب الشمس. Малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа ламаз ма дац малх чубуззалц. ولا صلاة بعد صلاة الفجر حتى تطلع الشمس. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ламаз ма дац малх хьалакхетталц динарг аьлла. Иштта кхечу хьадисехьа, Ӏамр бин Ӏабаса дийцина долуш долу хьадисангахьа, ша элира боху пайхамарига, صلى الله عليه وسلم, Аллахьан Ӏамийначех Ӏамадехьа шена шайна ца хууш долуш дерг аьлла, ламазах лаций дийцахьа шена, шайн ламазан сагатдеш хилла-кх цара. Пайхамаро элира, صلى الله عليه وسلم, Ӏуьйра ламаз дехьа, цул тӀаьхьа кхин ламаз ца деш собар дехьа малх хьалакхетталц аьлла. صل صلاة الصبح ثم أقصر عن الصلاة حتى تطلع الشمس، حتى ترتفع. Иштта и хан билгалъяьккхина, ю делкъаха а билгалъяьккхина, и делкъаха, тӀаккха малхбузал тӀаьхьа йолуш йолу и кхо хан. Цундела и кхо хан, и шу кхо хан ю аьлча, ламаза пайхамар, عليه الصلاة والسلام, малх хьалакхетча шайтӀан маӀа юккъехула, шина маӀа юккъехула хьалакхета иза. ТӀаккха иза цунна сужуд до керста наха аьлла. Окху Ӏибадатангахь пайхамаро, субханаллахӀ, Ӏибадатангахь оцу керста наха деш долчу хенан чохь Ӏибадат ца нисдалайта нахӀи дина-кх вайна. Цу хӀуманна иза малх чубузучу хенахь иштта цара до дела. Иза делкъа хенан чохь, масалан, и ламаза хан хила, цхьа 10-15 минут йолчу хенан чохь ду-кх иза, ламаза хан хьахӀотта, ийсина хан йолчу хенахь, и ӀиндагӀа, малхаца, ӀиндагӀаца хьаьжча, и ӀиндагӀ нис адаман тӀехьа нислуш долчу хенан чохь ду-кх иза. Оцу кхаа хенан чохь. Цу хенан чохь мутлакъ олу-кх муьлхха а цхьа суннат ламаз, шен цхьа бахьана доцуш долу суннат ламаз ду аьлла, Ӏеламчу наха цхьаболчара массо а ламаз ду аьлла, муьлхха а долуш дерг. Делахь а, шен цхьа бахьана долуш долу суннат ламаз цу хенан чу дан бакъо ю аьлла, иза имам ШафиӀи мазхӀабехь мегаш ду тӀаккха, Ибну Таймияс аьлла, иза гӀолехь дерг ду аьлла, ламаз, шен цхьа бахьана долуш долу ламаз цу хенаш чохь дан йиш хилар. ТӀаккха цара далил лаьцна долуш долу хьадисашах ду. Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду Умму Саламига, رضي الله عنها. Умму Салама пайхамар хӀусамнанас боху, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, цхьана дийнахь малхбузал тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дира, ши ракаӀат ламаз дира цо боху. Ша хаьттира боху элчанга: «Я РасулаллахӀ, ахь дина хила долуш долуш и ламаз хӀун ламаз дара?» аьлла, малхбузал тӀаьхьа. Пайхамаро элира: «إنه أتاني ناس من عبد القيس فشغلوني». Оцу Ӏабдул-Къайс тайпанах нах баьхкинера ша волчу, цу нахаца къамел деш, цаьрца гӀопал хилла, иза шина ламаз, и делкъа ламазан тӀаьхьара долуш долу ши ракаӀат даза виснера ша, хӀара ду-кх и шира ша дина хила долуш дерг аьлла цо. Яъни малхбузал тӀаьхьа пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, делкъа ламазара тӀаьхьа ца дина хила долуш долу ши ракаӀат суннат ламаз дина. Цо гойту боху цара иза бахьана долуш долу ламаз дан мегаш хилар. Иштта цу хьадисангахь вайна билгал долу, да, фард ламазана тӀехьа хьалха долуш долу раватибаш уьш доькхуш дан йиш хилар. Масалан, делкъа ламазан хьалхарниг хьо дан лара ца винехь, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа дан йиш хилар. Я делкъа ламазан тӀаьхьарниг дан хьо лара ца винехь, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа и дан йиш хилар, кху хьадисехь санна. Цул тӀаьхьа боху кхечу хьадисехь пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хӀара Къайс бин Ӏамрс дийцина хьадис ду, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, пайхамарана цхьа къонах гира боху ламаз деш, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ламаз деш цхьа къонах гина пайхамарана. Пайхамаро элира, عليه الصلاة والسلام: «أصلاة الصبح مرتين؟» аьлла. Ӏуьйра ламаз шозза деш ду аьлла цо. Ӏуьйра ламаз деш хӀума эцча. فقال له رجل: إني لم أكن صليت الركعتين اللتين قبلهما. Оцу къонахчо Ильясо ша оцу делкъа ламаз, яъни Ӏуьйра ламазана хьалхара долу ши ракаӀат суннат ламаз дина вацара ша. И шиъ деш вара ша аьлча, فسكت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара Ӏад Ӏийра боху вист ца хуьлуш. ТӀаккха Ибн Къудамас боху, АллахӀ реза хила цунна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хӀума ца алара, цо тӀенисво боху иза дан мегаш хиларна. ХӀунда аьлча и дан мегаш ца хилча, цу хенан чохь шен бахьана долуш долу ламаз дан мегаш ца хиллехьара, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза дӀахоуьйтур дара. ШариӀатехьа къаӀида ю. Шен хьаштло, билгалдан хьашт долуш долу хӀума хеналла тӀаьхьататта ца мега аьлла. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьатоттуш ца хилла, дӀаала дезаш, хаа дезаш долуш долу нахана хӀума дӀаолуш хилла. ТӀаккха пайхамара цунна хьалха цхьамма цхьа Ӏамал яийна, цо цуьнга хӀума ца аьллехь, иза яра мегаш ду, машруӀ ду. والله تعالى أعلم.